Chasalo Ramchandraghat constitution ni Padmabil Kanchan Prabha Devi Mukumu Hall nogo palaijakha TTAADC ni Foundation Day. Manjakha MLA Ranjit Debbarma, ex MLA Rajeshwar Debbarma, social worker Bikash Debbarma, Rupa Debbarma, block president Olendra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Pandani puila bwkhakno jati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha, pandao manjaknai narowairok. Aboni yagulono a salni pandano rwgwi dal bidal koklam narwkha pandao manjaknai tei kubun narowairok. Jang salo tini phai manjak kaiya chini o program o achukjak chini borom gwnang ex MLA tai chini Tipra Mothani bo executive member borom gwnang Rajeshwar Debbarma. Bono bo ani kaka ma khe hamjakma yapharo. Jang salo tongo chini Amardeep Babu, bo sada kaijak chini ADC, TTAADC ni principal officer, bono bo ani kaka ma. Tai ani Tipra Mothani kwbangma adong, borokni jotono mung ang thuliya. Chini TWF ni borom gwnang je Madam Karen Sori, bono bo ani kaka ha, tai khulumma yapharo. Tai chini, tinini pandano norokno kha kwchang riwi, dophano lobwi, hano lobwi, je gan chwng khnawi phaimani, rwchapna kwrwngjwk chini borom gwnang Usha Debbarma, tai bini bwsai takhuk Uttom Debbarma, tai kwbangma bini logi borok phaijak. Borok bebak no ani kha kaham tei hamjakma yapharwi, tai tini o pandao phainai bebak no ani kha kaham khulumma yapharwi ang kok kisa phano sano. Norok jotono sai mano. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.